Kardom, kardom, kardom. Isi abirta. Non kevangji Bhomkuru arni, mate 29 labangso Chiti achiklo, All Nilip Youth pu atum, mate ANY pu atum, ANY pu atum, ingdeng pho amahang kethek arni ketalon do. Lasi anuttin sitame ahirjume pidun lonang, alangtum labangso aprogram ke success pameji aphan lapen cherap chetodun nang, neli ta ju laso arni vangji. Chetong rappet lonang lapen celebrate rappet lonang. Kardom. Lapen non neli nanglitum along kejoi ke layo. Aphengnu. Aphengnu bihek tahai sitame aphengnu ke lake Malbhog. Lapen Malbhog lo pote isi ador kethetang aphengnu dak ilitum non dak kelong ateng te. Lapen lake rit pensi kechevan. Lasi Karbi pen ke Malbhog aphan ke kopi aphengnu pu tong pu pune chine. Nanglitum le anuttin le comment sang pina. Kardom, kardom, kardom. Chomepik. Chotha nanglitum ta.